Let's continue with our lesson on the battle of the mind. Okay? Neuroscientists, as an introduction, study of the mind, brain. Neuroscientists have concluded that 80+% of our thinking occurs subconsciously. Kaya nga sawen, kaduan di kiti pampanunutan tayo, agtartaray da, ngahan tayo pampanunutin, ida, subconsciously. Okay? In other words, a lot of our thinking happens off the radar, below the surface of our attention and consideration. Now, why is this very important to note? Because in 2 Corinthians chapter 10, verse 5, and let us read before we read that statement. 2 Corinthians chapter 10, verse number 5. Okay? The Bible says, Dupraken da dagiti panagis-isip, ken amin anangato abanag, abumusor ti panakaamu iti Dios. Ket ibalod dati amin apanunot. So kaya't nang kasawan gayam, responsibility tayo nga amin ngagtartaray ti panunot tayo. Whether consciously or subconsciously, masapul nga naaramidan tayo kadagiti amin na panunot, pagtulnugen ken Kristo. Bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Okay? That's a big responsibility. So think about that in light of Paul's assertion that the normal Christian brings every thought captive to the obedience of Christ. How do you do that? Di kaado nga agtartaray ti panunot mo, you make sure nga amin di kita nga panunot ket saan nga mabumusor ti Apo, no di ket amin di kita kakabsat in agreement iti Apo kadagiti sason. How do you do that? If that's what you do all day long, awan tiyempo mo na kakabsat, ibusan na di kakapapanunot lang. But you know, we are not sufficient for such things. However, our sufficiency is from God. 2 Corinthians 3:5. 2 Corinthians 3:5. Okay? Now that we are sufficient of ourselves to think anything as of ourselves, no. Kaya't nangasawon deta kakabsat, not that we are sufficient, hanga gaputak kabailan tayo, or kaya tayo. Okay? To think anything as of ourselves, na para bang atin yon. Kundi anong sabi ng Bible? Basa, tapos kayo makaturog. Our sufficiency is of, kaya natin yan dahil sa tulong ng ating Diyos. Now, that is the point. Kahit nangasawon kakabsat, no, amin nga digiti panunot tayo, subconscious or conscious thoughts, every thought, kuna na di Bible every thought. Ato deta na, every thought, aminen. Bring it into captivity. Amin. Awan iti may laksit. Every thought into captivity. Into the obedience. Agtulnog. Kini Apo Jesucristo. How do you do that? Diba? How will you do that? Captive. Ikay na sa unti captive. Kakabsat kat balod. Pagbali ng amin nga pampanunod. Kasla ko may datag. Pampanunod ka. Deta pampanunod make sure hana bumusor ti Apo ta. Dada panunod mo. Tatta kakabsat, no makaturturog ka, kat ungaong tapanunot mo, madian. Madideti Apo ko na. Baka man takaabay mo, makaturturog ka. Madideta ko na. Kasi sabi ng Bible, every thought. Kita nyo kabsat? This requires discipline and strong mind power. To really make sure nga amin nga dati panunot mo kakabsat kat unto the obedience of Christ. Okay. The Bible tayo, on the other hand, provides a clear perspective on mind. And our fundamental lesson as Christians, no fundamental ko na tayo, basic. Kaya't kuman nga, irwar deti nga basic, Muna na dumagat kaslata, gibasidan tayo ngamin ti basic lang.
Ngam no, kitam tabiyag mo, kat, hangkamat nga refined Christian. So, nga rod, serbihin na di basic, hamot makita king ka. Don't belittle the basic things. Because the basic things, yun yung mga ingredients that make up your Christian life. So, let me bring to you one of the fundamental, baysa ka digiti, basic nga lessons tayo iti discipleship, Christian life, about the three kinds of mindset or the three kinds of man that drive our thoughts, including subconscious thoughts. Kasting amin no kadetan. Ti subconscious kakabsat, amoy talugan nga autopilot ko na. Hamu di driven, hamu pikpikaran. Ngam, aktartaray lata. It's not, you are not, you have not put your foot on the gas. But the car is running. That's autopilot. Do you understand? Kasta ti subconscious mind. Hamu pampanunutin, ngam agan andar di panunot. Now, DJ autopilot nga lugan, you set it iset mo DJ. For example, di kita lugan nga da iti autopilot na. Ijayan tamanobela, okay? I-on mo DJ autopilot na, tapos kakabsat, pikaram DJ gas, no naabot mo DJ, kayat mo nga tarainan kakabsat, i-click mo DJ yan, ibatam DJ gas, maintain na rin na DJ ang speeden. Di kayat nga asawan kakabsat, do not be overwhelmed nga, apo, nagado nga panunot nga isipag amin, no ustunuhan amin. No, the simple formula is this. You just need to incline your mind to one of these three and everything will just happen, what? Automatically. Ano di kiti nga talo kakabsat? Natural men. So di kiti unbeliever, natural nga ti pampanunod da. Gagangay, so di jay na ta, so mind dan natural men. May kadwa karnal. Amutay di jay. Basic nga rod. Fundamental. Karnal. So idat ta kakabsat, no, haan mo nga, inset ta panunot mo nga maging spiritual, talaga nga, iset mo ti bagim nga maging spiritual ka kakabsat, kat you just allow carnality, nga isu ti agari ka, so even your subconscious thoughts, di kita agan andar, automatically carnal, kasi depende dyan na kaset. Kasjay kakabsat illustration na detoy. That's how you bring every thought into captivity. Kamu maawatan nyo? Kasla ko okay, let's say, in a day, you have 1,000 ideas na nag-cross di panunot mo. 1,000 thoughts. 1,000 plans. Hanggang mula, plano. Okay? 1,000 problems. 1,000 thoughts, pampanunutan, positive or negative. Okay? Ti formula na kakabsat. Kasi kunana ti Bible, bring every thought kunana. Every thought. Amin dapat di kita unto the obedience of Christ. How do you do that? May sa nga di panunot mo ta. How do you do that? You put that into an autopilot. So ibig sabihin, tilang aramidem itibagim, just incline yourself spiritually, all the thoughts will automatically spiritual. Incline your mind carnally, in fact, you don't need effort to become carnal You need a lot of effort to become spiritual. Kasi natural na sa'yo ang carnality. Lasag tayo Hindi mo kailangan mag-effort ng todo para maging carnal. Carnal na tayo. Kailangan nating mag-effort spiritual to. Tapnon, spiritual mo di panunod tayo. Nawatan nyo kabsat? Okay, so yun ang basic. Yun ang basic dyan. So, kumusta naman kayo ngayon? Anat nakaset na panunod yung autopilot? Anat nakaset ita kakabsat? Totoo, nakaset kayo sa spiritual? Aon sa balin Nung nakaset ka sa spiritual, no, da sumagi, ma-check na nga dagos. Kasi nakaset ka nga di spiritual nga mindset. Okay? Yun ang formula. So, nakita nyo, simple.
Ako autopilot na panunot mo ata, subconscious nga rod. Automatic lang tayo pampanunot. So kala dilugan, automatic agtartaray, ngam inset mo ngamin. Kastamot na panunot. Alam ko nga, tibigat, no inset mo tibigat, kat nagkararag ka, dakdakkel ti possibility nga, di agmalem kakabsat, no inset mo ti pusom, panunot mo, isuntumot nun at surusurutan at agmaliman kakabsat. Kasjay, autopilot. That's how you bring every thought into captivity unto the obedience of Christ. So no kariing mo tibigat, hang ka nag-devotion, hang ka nagkararag, hang mo inset na pusom, hang mo inset de panunot mo, nga ti apo iturayan na ka iti daytang agmalem, sigurado nga bigbigat pelang kakabsat, rooms 1 di kinakarnal. Subconsciously, hamo pinanunot ka at baling ka akarnal, ngam automatic ang rumrumor lata, because dim inset, hamo in autopilot. Nawatan yung kabsat? Okay, so the name of the game is autopilot. Naglagay po nyo, ore, dalat malagip yun, agawid kayo, okay na to. We have a lot to discuss. Pros and cons, ins and outs, we have a lot to discuss. Pero, basically, they the concept na dito yung kakabsat. Autopilot. Okay? Now, ayun, cruise control. That's the right word. Mag-gets it tayo. Autopilot. Cruise control. Naka-cruise control. Cruising. Amoy cruising. Deta, cruising. Okay? Crossing, deta, cross. Oh, C-R-U-I-S-E. Cruise. Cruise is travel. Oo. Binabaybay mo. You're cruising. Control. So, kinontrol mo, desired speed. Di ka rin, bata mo, tuloy-tuloy. Oh. Nawatan yun? Oh, so, nukas pag-rigan tinset mo, dakat highway, di nadano mo, J100. 100. Pindutom di dayan, cruise control. Pak, automatic, agkwaiso na nagseten. Ibata mong kakabsat. Agtartaray latan. Oh. Tata, nakaskas daw to future kakabsat, J-Lo ganan, autopilot, total autopilot. Dete, iset mo, J, kahit mo nga papanan, maturog kang kakabsat. Pero makaring ka, dagat jayan. Yan ang matindi. Hamo pinampanunot, J, papanan, J-Lugan, hamo yung nasasi ka, subconscious. Pero nakarating ka. Ganon ang subconscious thoughts. Ang ito nagawit ka damdama, automatic tapang panunot mo. Isungarod nga, no hamo i-renew nga imun una kakabsat. Agsubli, J, daan na panunot mo. Kaya kita nyo umay ka makigimgimong. Kita nyo mayat ti panagdingdingag mo. Nuhaan mo nga in effort nga i-renew, J, panunot mo, akas kinuha na, J, Biblia, agawid ka, agsubli ka latang agsubli, J, nature mo, agbalik ka nga agbalik. Tapos ngayon, mapuprostrate ka sa sarili mo. Ba't ganito ako? Ang hirap kong magbago. Hindi mo kasi naintindihan. It's all about cruise control. Oh. Iset mo nga mind mo kakabsat. And there's a lot to discuss. Very interesting tong 3 kinds of men na to. Pangalan yung 3 kinds of men, yung basic na ano natin. Now, let's put the 3 kinds of men, pag-usapan natin yan sa konteksto ng mind. Okay? Now, let's go. Let's look at the natural men. Anati cruise control deti natural men. 1 Corinthians 2:14. Automatic ta natural men deto. Ure na pampanunutan against kala deta ubing kakabsat nga ada digiti ubing amin na ibagam kat against lata awon pulos ti maya. Di ba dagat tang ubing, adagas tang ubing? Husto da ko nak. Amin nga ibagam kat haan, madi lata amin. Han na pinanunot day nga imbaga na ngem naka-subconscious kaya nasaw nakaset ti panunot na nga negative amin. Unless nga baliwan na iti mindset na, kas jaylat tayo so na subconsciously. Kaya kita nyo kakabsat, kas tayo. So nga, DJ ko na tayo nga, amom, deti kas tingo ugalik, kas lang, kwa deti kanya, kas lang impairment. No. I agree, because you allow it to become an impairment to you. I agree. But you can actually change that. Mabaliwan DJ Paglagi nating sinasabi, kas tuyak ngamin hindi. Mababago yan. Transformation. Oh, let's look at the natural man. 1 Corinthians 2:14. Okay? 1 Corinthians 2:14. Basa, everybody. But, receive it not. For, neither.
Anat nakaset, di panunot ti natural men. Naman? Dilatan. Anat nakaset, di panunot ti natural men. Number one, Jay, umununa. Anat nakaset, di panunot na. Ayun. Iyula na, dagiti sa utiapo. The things of the Spirit are the Word of God. Iyula na kakabsat. In other words, haan nga agsagapsap kanya na. Tumaltag. Receive it na de. Yun ang naka-mindset sa kanya. Sa utiapo, church, dijay, automatic dijay. Oh, di ba? Dati, kasjay kayo mo, te. Tama ba? No, domeg, bisita king kayo, di, tartarayam. Kasi, natural men. Oh. No, daw may agsolwin, ijayan nyo idi, no may digiti taga-baptis. Digiti taga-baptis ko na da kami nuko. Umay digiti taga-baptis, jay lugaryo. Tartaray ka, glimlimban ka. Why? Yun ang nakaset sa'yo. Naka-cruise control ka, natural men ka. Kita nyo? At ano tong ibig sabihin yan, mga kapatid? Depraved. Oh, una sa lahat, sa ating lesson sa three kinds of men, number one on that, he's depraved, kunana. Oh, depraved. Tiyan na sound dito, depraved. Prone to sin. Nakaset di panunot na, di ba? So, there is bent in his nature toward evil. No evil ti pagsasaritaan, hanga narigat nga kasarsarita. Aman, no inom, apo, hana narigat nga kasarsarita. No siyabo, apo kakabsat. No paburnit, alis to. Hana narigat nga kasarsarita, no dakas ti pagkukuan di ta kakabsat, ngam iyawis mo church, awanan. Natural, nakasete, cruise control. Unless nga mabaliwan kakabsat, isuna kat adati Holy Spirit, He will get saved, kat adati apo king kuana, kasjay lata de, jayang kakabsat. Nawatan nyo? Okay, ano pa? He is directed. Yan na sound, dito directed, under the control of a satanic power. Oh, timang ting-tingal ti biyag na, panunot na, satanic power. Okay? And like a mindless puppet, kala dete sumursurot at puppet, noon yat imbagamong kat isutubra na, he carries out every whim of the flesh and the devil. Number 3, he is in darkness. At dati kasipngatan. Okay? And, listen to me, di kayo nakasound that he is in darkness, hanlaang nga, isut position na, isupay te ko natin nga pleasure na. Duma di position kan pleasure ha? No ko na, dagat, yan at position mo ita. Tell me your location. Adak dito. Oh, he's in darkness. But not only that, he loves darkness. Gusto na darkness kausa. Di kaya nangasawan, mas paggugusto na digiti aramid nga nainlasagan. Basol ti paggugusto ng ubraan nito. Isut na kaset jay panunot na kakabsat. Iso nga ti church kill joy. Kasi ti church, sa bali iso na nga atmosphere. No imay ti church kakabsat, han na makita dito, hindi kita'y adda ijay lugar nga papapanan na nga pag-enjoyan na awan dito'y kakabsat. Different atmosphere. So he will never enjoy the church. Mabaling nga da kayo di damo, da kayo nga inawis kakabsat, katakado nga riririm. Nagbayag, nagpudot. Kanun to nga malpas, takder, agtugaw. Nakatado. Kan uray, let's say, sabihin na natin, imawat ka kunam, pero false profession. False profession. Nagpabaptize ka kasi napilit ka or some other motivations. Nga haang nga talaga nga because you are saved. Di ba? Titignan mo, at the end, kakabsat, wala din. Wala din. Hanto lang nga ag-sinking ka di sa utiapo. Why? Because you're a natural man. Naka-cruise control ka di dakas ang kakabsat. You are bent to do evil. Okay? You don't understand the things of God and you love darkness. So nga na save ka, awan na, automatic ang kakabsat. Agbaliw. He is doomed. Yan ang delikado. He is doomed. Ano sound nito? Doomed. Agturong iti pakadusaan. Ayun ang nakakatakot yan. Okay? And he is dead. Ayan, puro letter D. Daming verses na tagakabsat. He is depraved. Amin tayo, naggapu iti deta, nayanak nga managbasol. Ket dimteng ti time nga, iti maawatan tayo tilinteg, ijay tayo nga mas pinili kakabsat, iti agsalungasing. Depraved. Ano sumaro no? Directed. He is in
darkness. Okay? Ulitin because some of you are copying and maybe you need to catch up. All right? Number 4, he is doomed. And number 5, he is, ayun. So, anong arod? While he lives and breathes and exists, the natural man is in a perpetual state of death and darkness. Yan ang natural man. Kasi isot, ayan titurong ti mind na, isot naka-cruise control keng kuana dayjay. Nakita yung kakabsat? Lagi po nyo, magapukay ti dayta nga biyag. Once upon a time, we were in that state of mind. But praise God, na-save tayo. So let's move to the second. The carnal man. The carnal man. From the word karne. At numaawatan nyo deta, meaning ti carnal. Kasi karnal ka. Karnalak. Karne. Lasag. Linalasag. Ti ka nasaon de, ti carnal men kakabsat. Oo. Now, deti carnal men, ti cruise control ti panunot na, kaslamat la di natural men. The only difference is, at daking kwa na iti Holy Spirit. Holy Spirit. Ngem, He does not make the effort, sorte ko nakitatay, to become spiritual. To become spiritual, it takes discipline. You have to really set your mind to be under captivity to the obedience of Christ. So kita nyo DJ kwa. Pakita man DJ illustration. DJ umuna pa lang. Illustration, DJ umuna. Let's go to the natural man. Ayan. Ayan ang natural man. Okay? So, naka-cruise control nga ti mang-drive king kwa na self. No self ko na tayo kakabsat, ti kamin Bible agat no self, ano yan? Self, sarilit mangi di drive. Di ka na sa sarili, di human nature. Ano man, the human nature. Di kito ikat, di na inlasagan, di katutubo tayo kakabsat. Our sinful nature. Okay? So di ko na Galatians chapter 5. Alright? Perhaps you're already familiar with that. But the works of the flesh are manifest, which are this. Aramid itilasag. Okay? So, self is in control and Christ does not indwell the unbeliever. So, awan possibility na kakabsat nga maging genuinely spiritual nga ti cruise control na kumagat godly. Awan na. At awam mo't ti apo nga mangi directive yag na. Okay? Carnal man. Natural di jay. Okay, carnal man is also self-directed. Inawat na ni Apo Jesus, Christ indwells the believer, but is not allowed to direct. So anat naka-cruise control king kuana, self pa rin. Okay? At karamihan sa atin, kung bakit hindi tayo lumalago, hindi tayo nag-grow, because we do not make this effort to let the Lord lead us and direct and drive our lives. So this type of person is saved, but mostly unchanged. So dito ko nakadakaiday kakabsat, nga makikimong kang tuno nagawit kat balayo, agsubli ka lata, jay dati. Agsubli lata kakabsat. Unless nga itugot mo, day tinaadal mo nga panunod, ijay balayo, kat talaga nga ko nam, Apo, ipamuhay ko dito'y pagtaengat, di naadal ko. Kan uray sa dinot papanam, agpasyar ka man, ingkat Manila, agbasa kat, adadagbasbasat Manila, Bagyo, uray dakat abroad, itugot mo dito nga panunod. Maawatan nyo kakabsat. Uno intugot mo dito nga panunod, urayan at papanam, kat mangitugot, katrak sa ta, spiritual ka nga ro, pampanunutom lata, DJ trabaho mag-Kristiyano. Nawatan nyo kakabsat. Okay. Anapay? He has never grown in the Lord. He is always being defeated by the flesh, the world, and the devil. So, anot karakteristik na di carnal? One, he is defeated. Defeated. Anot ka na nga sa wundeta kakabsat? Maabak lata. Maabak isuna as a Christian.
Okay? He cannot walk spiritually. Oh, he cannot walk. He's constantly losing the battle to the flesh, the world, and the devil. Han na kaya kakabsat, han na kanayon iso na nga defeated ka DJ, sarili na, the flesh na. Sometimes, temperament, ugali, ma-defeat na kalata ta ugali, rumwar lata kakabsat. Rumwar lata, defeated. He cannot walk spiritually. Ano pa? He cannot war spiritually. He cannot war spiritually. Handa nga maikawus, DJ, whole armor of God. Anat whole armor of God? Belt of truth, breastplate of righteousness, shoes of bringing the gospel of peace, shield of faith, helmet of salvation, sword of the Spirit, which is, now, amuyo ka di nga amin dagita kakabsat, kaslang analogy lang DJ, belt ko na to represent nga, no ikawus mo yan ta panunot mo, iti kinapud no, it will prevent your mind from falling apart. Nawatan nyo kabsat? Analogy DJ. Breastplate of righteousness, proteheran na di, may sa nga ka-importansyan tibiyag mo. At once nga malfunction ta puso mo, anapay nga rudeng kakabsat. So ti kayat nga sawan, no pinagarim ti kinalintag, ti despite nga masulisog ka nga garamit ti hanan na imbag, ngam pagariyem lata ginalintag ken ka, anat mapasamak, you are actually protecting, you are shielding yourself from a painful consequence of unrighteous deeds. Yun ang putting the whole armor of God. Anapay? Shoes of bringing the gospel of peace. So, kahit nga sawan, iti panunot mo, ikawus mo nga sigod, kala, dete ko every day, no tibigat na kariingkan ko ng apo, humanly, adda pa nagsadot ko nga agisir ti gospel. Adda pa nagsulit ko nga agibunong ti tracks. Kuno daduma apo, mas concerned dak iti kinapormak, kaysa dayjay panangishare ko ti gospel ti tao. So anat aramidem, apo ikawus ko iti ibanghelyo. Tapnuray sa dinno ti papanag, si papanunutak, nga agiburay iti gospel tracks. Kitam, nuyan nat napanam, napangkatlawag, no napang ka nagpasyar, no hamo kawus deta, hano automatic ag solwining ka eh. No di-inset mo nga talaga dayjay, cruise control nga rod. Ure da ka iti maysa nga sitwasyonan. Kat ti apo kuldingan na ka, at adda ka Holy Spirit mo, Shayram. No, ham mo iset, di panunot mo nga Shayram, awang kakabsat, hano automatic ang mangyari. Ganon yan, okay? So you cannot war spiritual. Shoes to bring the, shield of faith. Tigay na sa deta shield, anat concept is shield. Analogy iso na, nga tigay na sa proteksyonan na ka, shield of faith, by which you can, quench all the fiery darts of the wicked. Nito fiery darts. Sarapaan na tipana, fiery dart ko na. Tiyan na sa no DJ wicked nga ba nagkat iso tinaimula king kakakabsat, nasakit to iti epekto na tibiyag mo DJ. So, no inset mo ti panunot mo nga ti pamati. Ti pamati. Iso ti inset mo ti panunot mo. Awanan, hana umapay king kadigiti nga banag. Helmet of salvation. Okay, proteheran na ta panunot ko na, di ba? Brain. It protects the head, the helmet. Ata, idyon una na nga rudkat, siyempre, di kita ipana, patayabunda, pak. No, at iti helmet mo, di kat at least pak, hana maala, di panunot, di head mo. Uriag diso, di pana. So, it also shows protection. Helmet. Di helmet of salvation, helmet of salvation, hope ti kayat ng asawan, namnama. In another verse, the interpretation na the helmet of salvation, hope, the hope of your salvation, kunana. So, ti kayat ng asawan, pagariyam ta panunot mo ti hope. Kasta kakabsat, no hamo iset deta, ano automatic nga, hope ti pampanunutam. Tila ta pampanunutam, negative, desperate, discouragement. So, ta pampanunutam mo, subconsciously. Ngam no iset mo, apo, I will put on the helmet of salvation.
Di kiti lata inanama ti Biblia, isuman apo iti panunutek. Isuman iti pagwurwurutek ti panunut ko. Automatic, tinto pang panunuto mo, hope, di ka, baliwan na kakabsat ti panagbiag mo. Kasta ti panunot kakabsat, cruise control, depende, di iset mo. Mindset ang tawag dyan. Oh. Okay? Nakita yung kabsat? So he's defeated. Kaya marami sa atin palagi defeated. Pag may evil, defeated tayo. Apay, wala taawa mo't nakaset, di panunot tayo kakabsat nga mang overcome di jay. Bayaan tayo latan. No nag-preach na-offend ka latan. Di ka mo't kuhan, di panunot mo. Di ka mo't la koreheran, di hanaus to panunot mo. O, ite, pinasagidan kayo. Nga ko na, nakad-ado tayo, dito ilat na solwin tayo, anat na panunot mo tayo. Pasagidan na gaman ni Pastor. O, anong klaseng isip yan? Hindi mo man lang inisip. Si Apostol Pablo nga eh. Ganon din siya, di ba? Tama ba? Hindi ba ganon si Apostol Pablo? Anong sabi niya sa Korinto? Tignan nyo ngayong mga Macedonian. Hello? Tignan nyo yung mga taga-Macedonian. Anong ibig sabihin nun? Rebuke yun, mga kapatid. Hindi kayo nahiya. Ang yayaman nyo. Wala kayong maibigay. Sila mahihirap. Nakapagbigay. Naku naman. Mag-grow naman kayo sa grace. Yun ang ibig sabihin nun. Oh. Di ba? Eh kung negative to mga Corinthians, si Apostol Pablo naman, hinahambing kami sa mga Macedonia. Mali. Mali. Kinakailangan check ang tapanunot mo, kapsat. Oh, okay? Oh, he's defeated. He can't walk spiritually. He can't work spiritually. And as a result, he cannot work spiritually. Why? Because he is being hindered by his carnal mind. Hana makapagtrabaho nga na sa para ti Abo. Hana makapagserbi iti Abo. Why? Because he is being impaired and hindered by his carnal mind. Oh, the carnal Christian does not win souls. Gasam deta kakabsat. Soul winning kayo unuhaan. So anang nga ro, ubrayo most of the week. Come on. Ag soul win kayo unuhaan. Sino kada kayo ti adana soul win na itangalawas? O ano inubram nga ro? Oh, the carnal Christian does not win souls. Imposible nga awon namit mong unbeliever. Sino kada kayo kakabsat? Ti awang pulos ta sagang ng unbeliever. Tayo nga man ima na. Yan, naggigiram nga ro. Oh. Ngayon, bakit hindi mo na-solvin? Kira-amoy ni Pastor John, basta no rimwar ti kwa kakabsat, nakaset di panunot, amon ni spiritual di panunot mo, nakaset ka ngag-solvin. Hello? You are ready to work for the Lord, that's what it means. Basta inset mo, tibigat ko na, Apo, I'm ready to serve you, ure ijay pag-ubrakat secular, ibilang ko nga pa nag-serve ka. No, inset mo ta panunot mo deta. Automatic. Mapanrumaran. Trucks, ada trucks talugan. Iso nga no ada dete, bumabakam no kwa. Gamta Wilcon. Amo ni Edward deta. Kanayo na madikdik ni Edward. Tay trucks! No hana, gununin Edward, kaya nangasawan, hana inubra, hana insagana. Kitante man, di kita luglugan nyo kakabsat. Dama na trucks taluglugan nyo. Baka puro worldly music, tipat patukar yun ta. Anat isesyo ito pampanunot nyo. Worldly music. Baka entertainment. You need edification, not entertainment. Amoyo, nakabutbutang. In the name of relaxation, people are starting to love pleasure more than God. In the name of relaxation. Mag-ingat kayo. Hindi naman masamang mag-relax. But when you begin to learn to love pleasure more than God, that relaxation is sinful. Karnal yan. Carnality yan, mga kapatid. Naintindihan natin? Oh, mga worldly music, yung mga tugtog sa sasakyan natin. Oh, may mga sasakyan kayo. Pinanalangin ko yan. So I have the right to tell you all of this now because I prayed for your car. Tama ba? Pinag-pray ko ba yung mga sasakyan nyo, mga kapatid? Oh, sabi ko, Panginoon, itong sasakyan na to, galing sa'yo. Palain mo. Salamat sa pagpapalang ito. Sana this car will be used for your glory and tapos worldly music ang pinapatugtog mo dyan. Bawiin ko yung prayer ko. Sabihin ko, Lord, bawiin ko na yung pinag-pray ko sa sasakyan na yan. Pinag-pray ko yan. So I have the right to tell this now kasi pinag-pray ko yan.
pinag-pray either me or Pastor June. See? So, carnality. Kaya, nurimworkan ko na, Lord, drugs, daily bread. Naka-automatic amin. So nga, dito yun eh. O, tignan nyo. Diba, meron na tayong ganito. Ayan, o. Oh, praise the Lord. Yaman tayo ta, da iti ama tayo kakabsat nga talagang concerned nga agbyag tayo nga na espiritual na inaldaw. Hanyo tagtagidaksen di gito kakabsat kasi concerned di gito. Panangisuro. Sa bali di jay agsarsarita, sa bali di mangisuro-suro. Dito kakabsat kat i-engage kayo iti talaga Christian life. This kind of preaching is actually engaging you to a daily walk of a Christian. Kasi no awan data nga pa na kay-engage yo, awan na, di ko na ako, imay ka to, nagmayat ti amen mo, tuno gawit ka, agsubli ka lata, at anang arot ka, awan, hamo pa ti set, di pa nunot mo. Kala ko may tatagawsat, o, tuno agawit ka, okay, kunam, tuno agawit ka, Lord, itang alawas, I take the challenge. Hang ko maglabas ti lawas, nga awan masolwin ko apo. Haan nga deti kat gaputa magilti ak nga deti, awan mala masolwin ko, ana po. Ma-realize ko, as a Christian, it's my duty. Amen? Kuno awan man haman lang ko ba aglabas ti lawas nga awan na ibunong ko nga gospel tracts. Na kayo, danay ibunong yung man gospel tracts? Okay. Oh, so tabag mo at the gospel tract. Daki nga pa nagbasbasa at the gospel tract yun tan. At dati kasto yun. Daman lang kasto yun? Tibatit at the kasto yun? Amen. Oh, so the carnal cannot work spiritually. He does not support the church with his presence or his presence. Does not have a good influence. At ano, makikita ang kakabsat. Di namat iset ti biyag ng agbyag. Nga na Christian one, iti sangwanan, dagiti kabagyan na. Oh. Amoy ti number 1 nga makakita testimonyo tayo, kakabsat. Kabagyan tayo. Hello? Egot no, da kayo nga ladies, naka-short kayo nga rumor dita kadaami. Anong testimonyo yung kabagyan nyo? Anong nga testimonyo ti kabagyan dita kakabsat? Mindset. Silent night. Pira. Very holy tayo ngayon Nagsasalita. Oh. Mag-amen kayo para hindi mahalata. Pag tinamaan. Mga kapatid. Bato-bato sa langit, tamaan, kahit magalit. Okay? Oh, doesn't have good influence. Never becomes actively involved. Is always riding around on the effort of others. Buyan na lang tayo commitment. At na nakaset ti panunot ng arot. So, he is defeated. Anapay, he is dependent, must always be spoon-fed. Imbes nga ag-disciple mangisuro, isunamot iti mapagpakan lata. Okay? He is a spiritual baby. Anapay, he is divisive. Agsapsapol latat gulo. Oh, agsapsapol latat ti issue nga padpadakkelan na. Tapnon iti kastaket, maperdi iti panagkakadwa, dagiti kakabsat iti apo. The carnal Christian is always looking for a fight. Anat ko na di Bible, endeavoring to keep the unity. Yung spiritual na panunot mo, i-promote mo the unity iti church. They are willing to tear the church to pieces over any silly. Anat silly? Naadat. No silly ko na, mga issues na hindi naman dapat nang gawing pang problema. Immature issue that comes to mind. Dito kung natin nga, carnal Christians will turn a small issue big. But spiritual Christians will turn a big issue small. Yung carnal na Kristiyano, palalakihin niya yung maliit na issue na hindi na dapat pang palakihin. Pero yung spiritual na Kristiyano, paliliitin niya yung malaking issue para lang masolve. Mindset din yan. So, no chismosa ka, nako, baliwam ta panunot mo. If you love to gossip, okay, you better renew your mind.
They are easily offended and quick to defend rights that they have never earned for themselves. Okay? This type of person is to be watched very, very closely. Di kita kapsat no, dadeta nga ugali kat warning sign ti carnality. Kasi ti carnal kakabsat, mangdadael. There are many, many carnal Christians in churches today. If you are one, please let me remind you that Jesus did not save you to be stagnant. He saved you to serve. Throw off the works of the flesh, old carnal attitudes, laziness, or whatever it is that has caused you to become carnal. Get right with the Lord and serve. Apo, iwaksik di gito. Adula amin na po nga mang padagsin ti panunot. Oh. You see that? Ado nga distraction na deti carnal men. And then the spiritual men. Ito na. Itong gusto natin. So much with that rebuke, correction. Let's go to the instruction in righteousness. Spiritual men. Okay? Kinantay jay illustration ti spiritual men. O, kitam jay circle. Alright? Ayan. Christ directed. Kita mong kakabsat? Naurnos. So, dito nga Christian, sound mind. Oo. Nung nakaset iso na nga, di pagbiyagan na ti kina-Kristiyano na, automatic kakabsat nga no, adana usto, ada negative, palso, uno, dakas nga, sumaplot di panunot na kakabsat, kung na nga sigod day jayan. Kasi naka-cruise control iso na eh. Kasla kung maitatagabsat, nung naka-ito spiritual na panunot mo, agdingdingag, mayat saad, naging katikas tiya preaching eh. Uray na sakit, uray na dagsan, uray permi nga dete, kasla lumami istariknam nga bumara nga di maawatan, kaputa, kasla te tinamahaan ka na hindi mo maintindihan. Nung nakaset na panunot mo nga, Apo, I'm here to be corrected. Apo, kakabsat, nakamayan. So agawid ka, nga fruitful jay, turungan jay panunot mo. Haang nga dete, no offended ka, agawid ka, at anto sarsaritaan. Unay mo ni pastor, paunay mo jay pa nag-preach na, paunay di jayin. Okay. The spiritual man has been born twice. He is in a living, growing, vibrant, personal relationship with Jesus Christ. Magkakita ka di Kristiyano nga nagbayat spirit na kausan. Pampihira. Take soul winning, Brad. Amen. Oh. Take soul winning. Sumuro taklatan, dakilatan. Oh, take disciple. Amen. Mayatabsat, very vibrant. As a result, he has the God-given capacity to live differently. Because of the indwelling of the Holy Spirit. So inawat na ni Apo Jesus, the Holy Spirit, yagturturay kinkwana, the spiritual man is able to comprehend spiritual things. Then sa data comprehend, maawatan na ti sense, dayjay truth, kat may apply na di biyag na nga pagsayaatan na dayjay. Sensible king kwa na di sa utiapo. And it tells in the way he lives his life. Pakita mo ka di pa nagbiagnan. Pakita mong kakabsat. Okay? Number 1, he lives by the Spirit. He lives by the Spirit. Okay? Oh, the spiritual man lives his life governed. Anat governed? Mangituray, gobyerno, by the rule. Paiturayan, babaan ti panangi turay, ti Holy Spirit in his heart. So kahit nangasawan kakabsat, naka-cruise control, nga no tibigatan, in practice, in essence, kung namno kwan, Holy Spirit, you see through my eyes, speak through my mouth, think through my mind. If there is any time of the day nga makalipatak ka dagiti sasom, just remind me and I will always be sensitive. That you live in the Spirit, He is sensitive to the Holy Spirit. Sa bali, jay sensitive, nga nung natamaan ti preaching kat agsuitrik na.
Sa bali mo, Jay, uray na tamaan ti preaching. Amo na nga kasarsarita at Holy Spirit. Sensitive iso na di Holy Spirit. Una po, pamalagip ni pastor kada kami. Agsadot-sadot kam ngamin. Gusto mo talaga di ibagbagan ni pastor. Oh, he's sensitive to the Holy Spirit. He gets into the Word and allows it to transform his life. And he is different because of it. Iba siya dahil sa salita ng Panginoon na hinayaan niyang magbago sa kanyang buhay. Anyan nga naging bagan no amin tayo kasta kakabsat. Wow! Nagsaya at ti unig ti pagtaengan no amin pati anak ket kasta. Amen kakabsat. Husbands and wives and kids, anyan nga naging bag. No uray adda ti lasag, adda digiti human natures tayo kakabsat nga rough edges ti biag tayo. Ngem you are sensitive to the Holy Spirit, naka-cruise control ka to live a spiritual life, to be led by the Spirit, to be governed by the Word of God, to be ruled by the Lord Jesus Christ, the Lordship of Christ. Anyan kakabsat nga nagbayad. Ma-overcome mo ti flesh, ma-overcome mo ti world, ma-overcome mo ni Satanas ti biyag mo. Kat dayta kakabsat ti kayat ti Apo kada tayo aming nga sangapadan. Detamet iti rason no apay kakabsat nga i-preach ko deto nga message kada kay nga malen. I want all of us to have a renewed mind, to be Spirit-controlled, to be Christ-directed, so that we are always Christians who are ready to conquer the day, not to be conquered by the negativities of the day. Nung nakaring katibigadan kat, Lord, I will conquer this day. In your power. Holy Spirit, empower me. By your word, I will be ruled by the precepts of your word. And I will not allow anything to cause me to stumble in my Christian life. Yan ang mindset. You know, it takes effort and discipline to do that. I-cruise control mo tabiyag mo, binigat deta. Digat kitam. Amom ti mapasamak. No ka ikarkararag mo, after nga ikararag mo, masuot ka sigo. Di ba gaking ka? Nga di trabaho, masuot ka dagos. Ag-drive ka, madasuot ka nga dagos. Ngem ka po ta ingkawus mo ti whole armor of God. Ingkawus mo ni Apo Jesus yan ti panunot mo. Nakasagana kakakabsat. Nga mangsaranget ka digitoy. Hanyo kayat deta kakabsat. That's my prayer. Kasi as a pastor, kayat ko nga anyat anos ko makakita latan ti karnalam yan, brong kakabsat. Iso nga isurusurok dito. Tapnon da tayo grow up. As a pastor, maragsakan na ka makakita ti spiritual members. Number 2, he learns from the Spirit. Not only he lives by the Spirit, but he learns from the Spirit. The spiritual man is able to receive the truths of the Word. Gusto na ti agdingeg kadagiti sasaw ti Apo. Magustuhan na kasi talagang makita na. Amom no sikaket nakitam ti pateg ti adal, Apo kakabsat, gustom ti papanagbasa. Ngam no di makita ti pateg ti adal, uray idurun daga kakabsat. Talagang ang kapulos papanagbasa. Na model. Yeah, ama, Pastor John. Oh, na model. Kastamot iti Kristiyano kakabsat. No naka-cruise control tayo kat nakita tayo nga deti sa uti Apo isot mang govern iti biyag ko. Talaga kakabsat. Oo. He's able to grasp. Amuyot grasp. Maawatan na. Digiti na espiritu na banag. Maawatan nyo man lang. Digiti may ipiprits kakabsat. Maawatan na. He can understand the Bible. And he can enjoy the presence of God. To him, God's truths are not foolishness, but food. Ti sa uti Apo, para kinuha sana kinamaag, no di ket taraon. Nagmayatan ka sa? Oh, sino kada kayo ti agod audio Bible every morning? Ako nag-audio Bible ako eh. If you are a busy, very busy person, di ba, devotion ka, daily bread and everything, no, medyo makurangan ka. At talagang no growing Christian ka, kayat mo pa, you want more.
amom ti aramidom no kwa, agkwa ka, audio Bible. Siya ka sa tibigat, okay? No makariyak, agkarkararagak, agod audio Bible lag. Tunukwan, adadigiti agkararagakon, I will start my work as a pastor. Isundo ti panang rugi kon dete daily bread nga, ipost ko yan ta, probi ka dilin yung officialan. Tapno, digiti awan daily bread na, makabasa damutan. Istadjek mo sang kabasit, internalize ko, ipost ko agad dyan. Pero ato digiti time nga, uriag digdigo sa kakabsat, i-play-play yung audio Bible. Jack mauma nga mangyul ulit deta Book of Proverbs. Kada ulit nga, ago jo Bible ak ta Book of Proverbs, addan tumang kabaro nga insight na kanya akong kakabsat. Pauna yan hapo ko na, matandaan akla kumaami. Amon ti prayer ko ti apo kanayo, nagadot maadal ko na po. Matandaan akla kumaamin. Ureham man namin, addan na di kiti matandaan agkatwadak ti given situation, mausar ko di kita nga bala ko maapo. Apo, tulungan nak. Because I will feed my mind with your word. Tapno no daka di kiti given situation ko, ipamo di panunot ko di nga naadal ko di Bible apo. See? So, it's not a foolishness but food. Number 3, he is liberated by the Spirit. Nagmayatan kakabsat. The spiritual man is liberated from the bondage to his flesh, the world and the devil, because he is able to discern the will of God by judging or examining everything by the truth. Oh, mawaya-wayaan ng kakabsat. Marukatan ka. No adda ugalim nga dete, amom nga isut mang down king ka, marukatan ka iti dayta. No adda iti maysa nga pagkapuyam, nga iso ti pakaidawnam, marukatan ka iti dayjay. If you will cruise control your mind to live a spiritual life, you see, because you will be able to discern the will of God by judging. Dito yan, amin nga thoughts bring into captivity kung na iso di jayan kakabsat. Consciously or subconsciously, nakaset ka na. But is able to look at things through a different set of lenses. Nagmayadan. No adda ti problema kat sabali pa nagkita na di problema. Kasi di panunot na spiritual godly heavenly ti panunot na. He literally possesses the mind of Christ in his daily life. This is another good prayer. Naadal ka kun Pastor Jun Dedoy. Kunana, amom no siyak ag desisyonak, hanga dete ka nasawon nga hangnak agkarkararag. Ngam ti bigat kami na ikararag kon nga adda kanyak ti mind of Christ. Iso nga no nagdesisyon akon, di agan under di panunot ko nga first nga drive di panunot ko, mind of Christ. Awan aramidek nga desisyon nga maikontra ti Apo. Iso nga no imbagak nga daytoy ti aramidem, iti panunot ko, hangko nga imbaga deta, tapno kontraam ti Apo. Naka-mind of Christ ak Naka-cruise control Iso nga nalakad di pa nagdesisyon na because hamo ko na nga dito decision ko, you don't question it because numan pa basit time ko nga nagpanunot, dito nga decision, hana kumontra ti Apo. I have the mind of Christ. Different lens. Amen? Number 4, he is literally filled with the Spirit of God. God controls his mind, his heart, his hands, his feet, his tongue, and his flesh. Una yung kakabsa. What a victorious Christian life. You can just imagine. Parang siya yung Kristiyano, mga kapatid, na kahit maraming nagkasakit sa kanyang paligid, sa physical na aspeto, ang tibay ng immune system. Dahil sinet niya yung katawan niya na lumaban sa kahit anong klaseng sakit. Naka-cruise control din ang katawan. No anat ipakpakan mo, isot cruise control na. No pinakapsot mo, the immune system mo, kaput kang ganam, alis to kagsakitan. Ngam no, nagdiet ka, kat nourishment, nutrition ti karkargam tabagim. Hello? You are setting your body to be able to what? Fight against disease and sickness around you. Oh, vibrant, mga kapatid. Everything is yielded to the control of the Spirit of the Lord. Nothing is held back from the Lord. Talaga nga, Apo, I surrender everything to you. You are the Lord of my life. Oh.
And number 5 and the last, not many achieve this level of Christianity. That's a reality. Not many achieve this level of Christianity. But, yes, amen, Pastor June. This kind of men should be the goal for every sincere Christian. Kung totoo ka at you mean business with the Lord, you should have this as a goal in your mind. Do you mean business with God? Are you serious with the Lord? Are you serious with your faith? Now you will go. Mabaling ako ng apo, tinakapoy kanyak kat mind. Tinakapoy kanyak emotion. Tinakapoy kanyak dila. Tinakapoy kanyak panagdingeg. Hanap physical tingnan na sa unagat on the moral aspect and spiritual aspect. Lord God, empower me. Oh, empower me, Lord. Nakita yung binasa tayo muna kakabsat. Agsublite mo na dyan. 2 Corinthians 3:5. 2 Corinthians 3:5. Okay? I'm from the introduction. Not that we are sufficient of ourselves. Hangagaputa, sufficient tayo tibagbagi tayo. Tapno panunutan tayo nga, datayot gapuna dahi nga balegi. But our sufficiency is of God. Dahito kat gapo iti apo. Pintas deta nga verse. Nakamay may deta nga verse. I-memorize yung kapsat. Oo. So, itang alawas. Kakapsat, ito na. Okay? Do you really mean business with the Lord? Are you serious with your Christian life? Do you want to be victorious every day? Amen? Okay. Then you need to cruise control your mind to be a spiritual man. How do you do that? Iset mo. Awareness tayo ngayon. Awareness. This message brings to your awareness. And now, admittance. Anat admittance? Admission. Kung nakita admission. Ano ko ito mga talaga nga carnal ka most of the time man. Kat anay datan? Acceptance. Acceptarum ti kinapudno. And what is the last? Application. Oh, upat nga A. Agad na pik sa baterya deta. 4A. Triple A lat amok eh. Okay? Anat imo na itay? Hana, dapelang. Awareness. Awareness muna tayo kasi hanggang amin aware, para sa'yo, parang okay lang yung ganun na iniisip mo. Parang okay lang, hindi okay yon. You should be aware. Your thought either brings you victorious or a defeated Christian. Carnal or spiritual. Awareness tayo, awareness. So aware na kayo? Aware na mayroong carnal Christian, aware na kayo na may spiritual. Okay? Aware na kayo na may victorious at may defeated. O ano ngayon? Admission. Let's admit na most of the time carnal and let us accept the truth. Accept the truth. Tanggapin natin ang katotohanan at ano ang last? Application. Agawid tayo ko na tayo, Apo, thank you for this reminder. Sigurado, dito pala panangamiris ko dito, no i-aplikar ko. Anyan. Uray anat problema. Uray anat, digiti pasamak. Apo, wow, mapagbaligyak to amin, Apo. Nagsayadam. By your grace, because our sufficiency is of God. Ayan. Awareness, admission, acceptance of the truth, and application as a result. And all of God's people say, you apply it starting right now. Tunawagawid kan. Amen? Apo, tulungan ako na po. Maninibago ka na. Maninibago na. Kasi something is happening inside you. Kasla ti arig na deti, kakabsat kat deti, ang kamangmangan ti inapuyan. Manibago di tiyap mo na. Ag-transitionan. Padasan nyo kapsat. Sino kada kayo tinapadasan na tihan namang mangan ti inapuyan? Ti sidaan lata. Napadasan nyo? Tata, amom no manangangkat inapoy. Amo, ti permi nga kasla, hanan na imas makanoon inapoy mo. Padasam deti han namang mangan ti inapoy. Agpasting ka hanggang mangan inapuyan. Ano mapasamak? Agkapsot dirik na. Pero after 3 days, naka-adjust di bagimaon. Tunukan, kakabsat, uray, batit lat makbakan mo nga si daan nga nutritious, hamo mariknat bisin, hamo sapsapulan ng kakabsat, ti pangan. Dati, di man nangan kat inapoy, pangan ka nga pangan. Agkaralabas kat 7-Eleven, agkaralabas, agkaradagas. Itata, hamo sapsapulan na yun. Umdas lat tata danuma, gusto ta saban, okay at detan. Kastamot kakabsat. Change will happen in your life. And even the people around you will notice the change. Mira, dati kasi kang simmabali kasi ka.
Lakay, sabali kasi ka. Bakit simbabali ka? Anong nangyari? Amen? Naka-cruise control.